Meutinggai cit tanyoe po inong inan cok gurunong, pruet ka ubé raya nunggu bak peuleumah peungorbanan. Teuseupôt dong kalon keudéh u blang keu lagu, "Tegakah kau menyiksa batinku ini? Tegakah kau membuat luka hatiku ini? Oh Tuhan, tabahkan hatiku, kuatkan iman di dadaku." Iman tayue bukong rok teusut. Nyan keuh nyan peunyakét geutanyoe uroe nyoe. Peunyakét bagah that, haba maméh gob bagah that peuti. Haba akhirat kok payah tapa. I meuseujid uroe Jumat, tiep Jumat na naseuhat. Bak dakwah, tiep-tiep dakwah na naseuhat. Tapi tanyoe payah bak tapatéh haba akhirat. Padahal wal akhiratu khairu wa abqa. Akhirat leubeh keuka. Tapi meunyoe haba donya nyoe kok bagah tapatéh. Nyang ukeue teungku nyoe lakée meu'ah nyoe, inoe hak jeuet tapeugah, ukeue jeuet tapeugah di. Kompanye, teuh kompanye ka mandum. Syedara-syedara, nyoe ukeue sigoe teuk, nyoe ukeue sigoe teuk, nyoe piléh ukeue sigoe teuk, tapi sigoe teuk. Nyoe tanyoe jalan-jalan akan ta-aspal mandum. Tiba ta-aspal nyoe naik sampéng, ateueh muka tanyoe ipo jaroe. Teuh tajak bak jalan lam gampông, anco jalan. Nyoe ngon imeue tapeugah, rupanya tanoh mirah ipreh. Itreun, ujeuen itreun, ié tanoh mirah. Daerah Peureulak, ya kan? Daerah Peureulak, ipat na ureuëng Peureulak lôn ba sidroe ipat. Nyang tutong lom Pak Barosa ka tutong minyeuk lom di Peureulak. Ibeudôh isambui minyeuk lom ureuëng jih ka isambui, Pak Barosa ka isambui, padum droe ureuëng ka korban lom. Nyang meunyoe nyan neujak jalan nyan, ya Allah Tuhanku, anco lheueh jalan sampoe uroe nyoe. Nyang mangat cit ngon moto meu, tajak ngon moto rebon, sayang teuh moto keunan. Nyan dub anco jalan. Tapi meunyoe bak kampanye teupeugah keu meunan, nyoe syedara-syedara pulan ukeue nyoe bak ta-éh-éh 10 juta gaji, bak ta-éh-éh, kée kudang-dang hana dub nan gaji. Maka haba maméh, haba maméh. Ya, tapi haba akhirat nyan na soe deungoe. Nah, maka reuloh ureuëng inong keu ngawak haba maméh kamoe agam. Ya kan? Di kaulah segalanya, di. Aku tak bisa hidup tanpa dirimu. Tak bisa hidup tanpa dirimu. Di tanpa dia baru dia di. Di po inong tu watée keunong mana, oh, mana. Aku, Dek, tidak mengharapkan adalah kecantikan pada seorang wanita, karena kecantikan itu akan sirna, kekayaan pun akan luluh, akan hancur segala-galanya. Tapi yang kudambakan adalah pengorbananmu terhadapku. Itu malah nak agak. Ipo inong bang deungoe nyan uman lagée keunong vaksin juga dia. Hana thée droe lé jusa ka keu bak peuleumah pengorbanan hana thée ka teusut rok-rok ju. Ka lheueh buet dudoe po agam thée lheueh buet icok ngon gunci moto. Oh, jumlah sedekah beukeu yue treun. Ha, jumlah sedekah 680 ribée. Ka? Rupanya ibeudôh po agam nungku igeutie bahan kurnia iho Medan beurangkat. Meutinggai cit tanyoe po inong inan cok gurunong, pruet ka ubé raya nungku bak peuleumah pengorbanan. Teuseupôt dong kalon keudéh u blang keu lagu, "Tegakah kau menyiksa batinku ini? Tegakah kau membuat luka hatiku ini? Oh Tuhan, tabahkan hatiku, kuatkan iman di dadaku." Iman tayue bukong rok teusut. Tak mending bak Tuhan, peue iman tayue bukong, rok ku nu bukong, gila bukong. Ya, rupanya aku meuramah ngon kata-kata maméh ka.